Atento, ora, ora. Sì, no, non ho seguito io. Eccoli, mamma mia. No, no.